Ulang kosong untuk na dito rutakar. Martaon-taon indah junga datu pasar. Sa pala kaluar, abit niya pe markar. Yambang na soaras, ampe na sosodar. Ligima ada borumo, nasangat bontar. Olong doro hamu, taitope kurang ajar. Pupudo ma martongkar, patunda ni pompar. Sungonon ma jadina, rumah tangga pesar-sar. On mara. Indah tola alak la imincit. Indah tola mincit. Hati-hati. Hati-hati. Kepatuhanmu kepada suami, Allah juga akan meridhoimu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ta'ziman li sya'nihi wa tamjida. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yafqahu qawli. Bismillah, Rabbi Allah, hasbi Allah. Tawakkaltu ala Allah. I'tasamtu billah. Fawwadtu amri ilallah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Rabbi yasir wa la tu'asir. Rabbi tammim bil khair. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'tasim billah faqad hudiya ila siratim mustaqim. Shadaqallahul aliyyul azim. Di awal nih pengajian ta mare mahita berserah diri tu Allah subhanahu wa ta'ala. Mare mahita martawakkal. Dohon penuh keikhlasan. Bahasa kita adalah hamba-hamba yang dhaif, hamba-hamba yang lemah, hamba yang banyak dosa. Hanya doa domana ita pabahat tu Allah subhanahu wa ta'ala. Kita bacaon jolo Ummul Quran suratul Fatihah membuka pengajian tahun. Semoga dapat ilmu na barokah na manfaat na bisa membuat kita selamat siang dunia terus tu akhirat. Amin ya rabbal. Astaghfirullahalazim. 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 A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi wa billahi minallahu wa biridha ila hadratin nabil mustafa Muhammadir rasulillah sallallahu alaihi wasallam
وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته أجمعين ولكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وللأولياء والعلماء العاملين ولمشايخنا جميعا من المفسرين والمحدثين والفقهاء وسادة الصوفيين المحققين الموحدين وخصوصا لشيخنا الكرام شيخ عبد الله شيخ مصطفى حسين وشيخ عبد الله حليم خطيب وشيخ عبد الله مصطفى مع أهلهم وفروعهم وسلسلتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita khusus konjolotu ibunda anta pengasuh asrama putri di bulan na lewat madung ita pabuat turahman ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arana ibana do na mga rintis pangajian taon na manjongjong kon pangajian taon on mabayin nabi sayda marlugut on madi perpustakaan na mulia. Ala hazihin niya khususon li ummina Hajjah Saharahani wa li ummina Habibah wa li ummina Hajjah Maryam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan para arwah-arwah nih, guru-guru enta, ulama-ulama enta, keluarga enta dilapangkan Allah diinganannya, dijagid Allah sudah kebaikannya, dihapuskan kesalahan sungguh jodoh dosa-dosana, umumna kaum muslimin dohot muslimat narung mendahului ita turahman Allah subhanahu wa ta'ala. Nah hormati on masalaku Bapak Mudir Amanta Haji Mustafa Bakri suni jodoh keluargana ison ibu Hajjah Hafsah suni juang tu para guru-guru, para ulama-ulama, ayah-ayah nami sasudena, tokoh-tokoh masyarakat. Soni jodoh kaum-kaum ibu terlobi itaison na tumawang nai. Arana indah saja onok nai ita penangkan mulak may taon turahman ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au penang nangkan mulak do imaya marnay jolo marnay pudi. Pas doon inang songon na maridi di pancur marsi pa jolok-jolowan di. Pas doon songon arambir mutik na pemadabu na tobang apalagi. Jadi marnay jolo marnay pudi. Palang aaw parjolo amu. Ang ubola santong baya amu maparjolo. On manita syukur kontu Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa kita kembali bermuajahah bertatap muka untuk melanjutkan ta'lim ta alaqatul zikri alaqatul ilmi na sangat dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Arana setiap makhluknya Allah ta'ala inang pordorwannya ia na paling tinggi. Manuk gyudnya ia dona tinggi na. Ambeng gyudnya ia dona tinggi na. Lombu, orbo gyudnya alay dona tinggi na. Bodat na sude, erek na sude. Sudah makhluknya Allah berebut ingin mendapatkan ilmu. Ternyata Allah titipkan ilmu on matuhita manusia. Wala koda karramna bani Adam. Ami muliohon bani Adam ima manusia. On ma so musti marsyukur kita tu Allah. Bisa dapat tahu ma laho ro mengaringan kon langka tu majelis na marbahagia. Bisa dapat ayah mawa
marsinayang onma untuk menuntut ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salat dan salam turun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaatna mana senantiasa mengiringi kita sian alam kehidupan dunia sampai itu alam naparpudi sanolion. Mudah-mudahan tergolong kita di bakasan ni umat-umat na mendapat syafaat, terutama syafaatul uzma. Amin ya rabbal. Apalagi umat adong kesulitan ta ulang kita lupa mengamalkan solawat ye. Adong diubege bayar solawat naik pasang mu yung najukan roang ko mapabig-bigin. Mas solawat naik. Ya Allah ya Allah ya Rahimal Mu'minin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Allah ya Rahimal Mu'minin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Allah ya Rahimal Mu'minin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin alihi wa sahbihi ajma'in. Hadir baya umat arhuni Rasulullah. Hadir ruh ni Rasulullah ayah umat. Job narwania baya pengajian tahu. Hadir ayah umat tu so. Tarasu di lalamu umat. Tarasu di insyaallah. Anggo na betul kita mengaku umat ni Muhammad. Jadi on pe umat ita padeges maniat tada. Ita padeges ma ayah umat nyata. Maya nyata ison ingin mencintai Allah. Ingin mencintai Rasulullah. Madung. Kau jangan pernah berjalan di alam yang remang-remang, karena itu akan membawamu ke alam kegelapan. Keraguan tidak pernah memberimu jawaban, dia hanya akan menjauhkanmu dari keputusan yang benar. On mada sumarisi ajar kita, sulang salah oban kon kita. On masuk ita pabahat mandoa, arana on umak di bulan Sopar. Rabu terakhir ayah umat, 320.000 Allah turun kon bala. 320.000 kesulitan ayah umat di hari Rabu terakhir. Aturan na hari Rabuan umat isi ma hari Rabu terakhir. Tahun na lewat pe umat madung ubahas madung wajar kondoli ita. Salat sunat mutolak ma ita bayan 4 rakaat. Ningot de piadi. Ma dibaca anda setiap rakaat bacakan Fatihah. Baru inna a'tainakal kausar 17 kali. Bacakan suratul Ikhlas 5 kali. Kan madung na lewati. Barangkali nadong dopesi motokopi mo. Adong dope. Mang rapi bagi don najolo on. Marung rapi bagi. Mungkin on masaat nari ijabah Allah doa-doa tak. Asa udah konsongan ayah umat. Arana mawawan on madung nakotoran dunia ni Allah Ta'ala. Tu dia ada pandang tu jayan tu julua. Tu timur tu barat naon sajo doma merajalela bayaka sendiman. Merajale bayaka maasiatan. Upak judi jalan terus. Manangko marzina. Dia pupak jalan terus. Itanangkan mulak may taturahman ya Allah. Pabahat madoah ayah umak. Ondomon amput baya dikabulkan Allah pangidawanta. Terlubi ita na tubang-tubang nahulungan ruani Allah. Apalagi amu dada buru naulungan ruani Allah. Job duramu na dari jadi ada burui. Naulungan ruani Allah. Borar niya iba niya di badanmu. Itulah rahim. Amu do na dong rahim na. Ang gua mialak layon perperuana mi ngadong. Amu adong rahim. Imasu ulung ruamu. Jagalah rahimmu. Oh ibu-ibu. Baik go. Amuran adong disebut dalam Al-Quran surah An-Nisa.
Nda junga ada marsu di Al-Quran surah Ar-Rijal. Kita tu kota tu dia gorar muyuju idokon ibu kota. Nda unjung ube idokon kalak bapak kota. Unjung langa. Dok kamu sangai dia peladong patidan kamu jolo dia. Nda dong ibu kota dong dong. Nah holo mabayaronya Allah dia mau ina. Doamu yang sangat diijabah Allah Subhanahu wa taala. Maka nak ulang ko sana do kon tu anak ni. Ucok ulang ko seketu udah ni marun ko naron. Ro anaknya yang udah ni marun. Ima soalak na jolo na sehat-sehatan dia. Sehat-sehat. Arana inomon na pinapait-pait. Silang gombanua. Si rompas parah. Urat ni congke, urat ni lancat. Hadepe urat ni kulit manis. On ma ibolgang iinum-inum ko. Ipartub ko. Ang gusto nariligi umak daganak. Mo pejojod kalay imunisasi. Ulang majolo ni mutu udan. Mangidamen yung pemapilet kinanda naki. O nantong buatan lamay doon buhan. Tubang-tubang daw. Made in Jerman man to. Tahan banting. Tahan banting. On mamustami'in wal mustami'at. Ima sobahat ro panyakit tuita ang jabat madumur matobang. Ipature ulu rupa naman siddo Indora. Iya habuse Indora, iya rut Indora rupa naman sid boltok do. Ipature boltok ak pe rupa na ona do. Salo sa iya rut ak niya rupa na rematikon buse do. Marsira adu de mapanyakiti. Au delutusi. Naonok de bayan nawangan nangan itu anak buruan. Naonok de bayan nawangan nang itu bayon. Inda dapat tahu. Dapat. On masona jolo. Jamaah na dirahmatinya Allah. Arong sadaraja. Mar penyakit mar tahun-tahun. Marubat tujai tujulu indah murah. Saro-saro di tanah make itu rumah sakit umum, make itu Armina. Make itu rumah sakit AHA Madinah. Lalu tu dia tu sidimpuan tu Medan indah murah mar tahun-tahun menanggung bayon. Adong mada inang sada dokter. Maning dokteran. Oh ale baginda, indangkan namurak penyakitmu, sadamaya ubatmu, anggo indah inum kodaro ni daganak, indah murak penyakitmu. Angkon daro ni daganak maubat niya semurak penyakitnya. Daro ni daganak, bayi, marsak madarwani bayoy, tu dia mantung baya ujalai daro ni daganak. Pantas bintong adong dapat tahu daro ni daganak baya ise dentong bayanang kanra mangalen anak na. Itu gaskon maju rakyatnya. Kalian semua tolong cariin dulu sama saya anak-anak. Jala yang muncul ang patadong namang gadis anak na. Ito pot manasada. Gadis ko di anak ni baya dan nalubian dia anak kau ding nasada. Nda baya nalubian dia anak kau nalo jamo baya pa kodang-kodangon. Nalo jado baya mambayad usawo naon sodong danakon. Upada tu datuan baya bagi jabat na jolot utopot datu kampung tu jay tu julu ara naman naunukan baya na so adong pumparon marajuang marubat tu jay tu julu 10 tahun antong manambodong baringanan nga pedong baya rajoki kadang manamboma 20 tahun iman ay painte-inte on saja makaryo ni rakyatnya on manjalay isa dio alak na magadis anak na masuk kampung keluar kampung isa jo inda dapot Pala marasuma di sada kampung suami istri. No jajian anak-anak. Rara do may si maran duit do may si. Sosod buse anak-anak. Na miskinan buse alak-na. Onda mo marasumon ning ruan yalay. Marasumon. Ale bayo igadis ko do anak misa dadiami. Kaya inda bayangkan gadison ko. Indangkan gadison ko. Naulong anon bayar ruang ku di anak ko. Najo pani bayar ruang ku di anak ko. Sayang-sayang don bayar anak kon. Ima umak sayang-sayang do anak muda. Sayang-sayang. Gunana mendatangkan rahmat. Icium-cium daganak. Najo pani ruangnya Allah Ta'ala. Nabinta na hulungan ruangnya tu daganak. Tingnan na dong may bayan na menek. Ompa anak yung barbalok ni. Pangido tu bakas na aujolo ni mo. Ompa, galusang, sayang-sayang. Maning bayon, ulang baya isang kaamu, ben bahat baya anak ko yang bang kamu na lobian dia anak kau. Ile, hindi na mo bayar na.
Gadis ma anak mo dia ni. Or miskin na ho. May daho. Gadis ma. Ibayaran 1.000 dinar. Sa dia? Jat buto bayar 1.000 dinar mas. Sa dia epeng dinaron buto inang. Saro-saroson nati sekitar 50.000. Kalian makali 1.000. Ngay masa dinar. Igadis ko anak hindaw gadis. Aso lang ang darahong gadis na. Ara nadabosoy botuamu 4 bulan anak kon marsikir saja doon la ilaha illallah. Indah manta kon lidahnya anak kon mansikir kon la ilaha illallah. Habis bayana 4 bulan ni indah pinamanta kiana marzikiri dung salo la ilaha illallah marsikir busem anak kon Muhammadur Rasulullah. Dia mantong bayar terlihinang. Hindi na tanggung-tanggungon. Na cinta ano na anak kon to agamangki. Na cinta ano anak kon to Islami. Na cinta ano na anak kon to kagaikani. 4 bulan sikirnya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. 4 bulan. Habis na 4 bulan ni. Ahabusema Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Salau sebu-seba ya na 4 bulan ni. Marasikir busema anak kon. Allahumma ghafirli walidayya. 4 bulan bu saya onok na. Naiduah kon niya sa jodoh ami baya. Tidak mungkinlah saya jual. Son dia peningkalai. Igo gotialai. Sugariro alak get mamban nabusi anak mo ilen ko rilanga. Rado ho iela matamu sa barang ba ilen dio 1 miliar. Rado ho iela suping mo ilen dio 2 miliar. Sebanyak apapun kita enggak akan mau. Jangan kadra itu. Indahlah bayoy mga lena. Romada berperan ma iblis laknatullah. Gadis madabo. Irasoy ho do baya amar taon-taon na susah na mau do baya palagut epengi on baya ibayar yalay baya 1.000 dinar lehen ma so nang diahay inda perlu ho susah mencari makan be inda perlu ho susah mangguris inda perlu ho maragat be nangkon be ho sike manjak jalay usaha tu pasaran gadis ma sakali ro iblis inday tangion niya akhirnya iblis ternyata tidak pernah bosan menjerumuskan manusia indah bosan menjerumuskan manusia. Gadis mah anak ni akhirnya tergoda mabaya-bayoy. Iga di siya ma anak niya. Iga di siya ma anak niya na longan ruan niya. Padahal bayan ang kindana ko doah na patin doma. Marsikir indah marna mantak. Dung iga di siya baya ancit maruhania. Roma panyosalan. Panyosalan. Adong do piapa pangiduan nami. Bo ada pe. Mangido tolong majolo apa? Koyok majolo anak ni. Koyok majolo. Boro-boro rin kamu bayamang koyok. Sedangkan nadung terlanjuri ugadis na sangat sosal mabayaw lala. Natangis do mabayon. Diyan mo mamulak epen mo yun. Nah, diyan mamulak. Ngantong bengara alay majagit na be. Ima pangiduan nami koyok maanak mon perlu diami daronay. Indara bayoy sundia pe. Pantas mentong adong alak namang koyok anak na. Pantas mentong. Ndaraya. Akhirna ahama ayah uma. Ibuju iblis busema. Nah hebat do dabo iblis onte. Inda bisa angon kanan rongon kiri. Ndak bisa dari depan datang dari belakang. Ndak bisa dari atas saya datang dari bawah. Akhirnya aku masuk ke seluruh pembuluh darah. Ngundia aruronia. Sundia. Indah mantap kia mangjerumuskan kita manggodai ta dia nabongin makana ulang sampat lengah kita di saat lengah kita ison ma terjerumus kita ibain iblis laknatullah akhirnya bujuk ya bayon get rama boto umak bayoy mangkoyok anak niyaw ma terpengaruh gara-gara ni iblis alaihi laknah akhirnya pas get mangkoyok na yang mandoah madanakon mandoah. Ya Allah ya Tuhanku, tolong ya Allah, tolong selamatku ya Allah. Hodo ya Allah, Allahus somada. Hodo baya tempat mangido, hodo baya tempat memohon. Pala mga duaw tu manusia, waduan baya tu ayah, kunay gadis niya doaw. Waduan baya tu rajay, nagit idukon niya doy koyo kau. Ternyata indah dong na cocok manusia on tempat pangaduan. Maka na terjadi melapor sama Allah. Jangan kau melapor sama istri. Jangan kau melapor sama suami. Jangan melapor sama anak. Jangan melapor sama saudara. Pala goyak ruannya alak lain mutuho. Kay tuamuannya ulang kora.
Anggo inan tado ijajangnya doho. Ingat kisahnya Aisyah. Ketika datang fitnah. Itu duh galak nalain karjonya. Dot sadabayo na margora Sofwan bin Mu'attal. Sumpah dia bawa na fitnah na jolo na binta. Akhirna inda be job ruani Nabi mangida Aisyah. Kema Aisyah tuayah niaan Abu Bakar. Kema dot umatnya pala susalau Asma deungut warna. Asadara hainang suni madabaya ayah Rasulullah sonon-sonon ya dompak indah baya aripang kulingkonya aw. So barkoina. Nautan dari Muhammadi dengan kude mulai dakana. Indah mungkin Rasulullah berbuat seperti itu. Nggak mungkin Rasulullah berbuat sejelek itu. So barkoina ujian don daboina. So barko ya puapu ia saja maburunya. Mangala perma Aisyah tu mania. Sunjir mabaya uma. Oh uma nau ni kompor iya mah. Nasoni medaboina habis manis sepah dibuang ning nama. Nasoni medaboli bayaina. Teodok dona jolo ulang ko tu siang kon na tu si. Sebahat ni alak na rumahnya payho, palisi maro, tantara madung, PNS, marparejo rotu sa parejo, pajero. Ngagiyot ko, angkon ido ning walak laimo. Bo, o mainang sa ngason dia. Morot pehoy nang muni awngan na chome how tuhon adanak na pehon tong baya. Jajang yama. Ben naturun kami ng ayat menjelaskan na bahasa itu adalah fitnah. Bahasa itu adalah mandoah madabaya dan akot. Mga dua ubaya tuaya kunay gadis niya dua ya Allah. Mga dua ubaya tu rajay na idokon niya do soy koyo kau. Mangangguk dan akon bercucuran aik ni mata niya. Rurus aik ni mata niya. Roma hotir tu bayo nagit marubat ng kinan. Ndak mesti darah obatmu. Anggo nang kinmang putus mo ng kondaro. Ipe daro ni daganak. Ipi yang kena ayah nai mangkoyok na. Roma hotir gorakan tu sia. Bayo, raja, baginda, ndak usah darah obatmu. Masih ada kok yang lain. Nangkon pedaro namurak di penyakit ni. Nangkon pedaro namurak di penyakit ni. Inda tola ita marubat nojis, ang godong do pena halal. Ulang ita marubat na haram, ang godong do pena na halal. Inda tola haram. Jadi on ma. Rupana diijabah Allah doa di danakon. Diijabah Allah doa di danakon. Maning raja. Urungkan niatmu. Urungkan niatmu. Nggak usah kau sembelih anak itu. Ulang koyok kamu danaki. Nasodong de baya adosani. Naringganan de najujuran naburjuan nabisukan de danaki. Ibu umajolo baya ruamu yung paday dana. Tolong ulang koyok kamu. Ada jadi ikoyok kalay. Indah jadi ikoyok. Ada ubat ni rajaon. Aik ni malta ni danak na tangison. Ijamput kalay. On maya puskon tu rajay. Murah penyakitnya. Makanya doa orang yang terzolim diijabah Allah. Ittaqu da'watal mazalim. Takutilah dakwah orang yang kena zolim. Takutilah doa orang yang kena zolim. Fa innaha mustajabah. Karena itu sangat diijabah Allah. Ulang manzolim kita. Ulang manzolim. On masubahat doa itauma. Pabahat baya doa on ma di bulan Suparon. Pupak bala ng kanmarwan. Mabalana, banjir. Hujan melulu. Kemarau panjang. Longsor. Demon to demon dia. Pemerkosaan di mana-mana. Perampokan di mana-mana. Intong uma biasa dati. Tai uma palaro musibah na sangat godang. Man atad alaihi arba'u nasana. Walam yaghlib khairuhu syarruhu. Falyatajahhar ilan nar ning Rasul. Siapa yang sudah umurnya 40 tahun tapi kebaikannya belum mampu mengalahkan keburukannya, maka lebih baik ia campakkan dirinya ke neraka. Kita nabahat may sundali 40 tahun. Madung lebih 40 tahun na sumalo do pesumbaya. Madung lebih 40 tahun umur niya na sumalo do ya mga haji. Madung lebih 40 tahun umur niya leng nakotor do kalakuan niya. On mada kerugian bala nagodangi. Ang banjir untuk bisa ditayo insyaallah mangila. Rogen pa ampot salamat do pita. Rolong sura ampot indah na ita. Tapi pula madung lewat umur ta mau 40 tahun, mau 50 tahun, mau 70 tahun, indah penarasa dar bayoon. Ondo bala na paling dahsyat. Betul do? Ita man hadiron bo ben na ingin baik mun da bosorot tuson. Porbayarwan ta sumaloy tamambayan na dinggan.
Purbayarwa anta sumalay tamang buang kejahatan. Purbayarwa anta so denggani tadi jangan dihangoluanon dengan pandangan ta, dengan pendengaran ta, dengan sude aha langkah-langkah ta. Arana on ma sopuk pak robala. Di rumah tangga ulang hidupkan kuang na banjir saja. Ulang yang bang angkon na longsor indah, tsunami itu tsunami indah. Martongkar di rumah tangga peter masuk bala deh. Bandel-bandel anak tak mungkin ma ujian sian Allah. Sabarkah Anda untuk mendidik anakmu? Sabarkah Anda ketika suamimu kejam? Sabarkah Anda ketika bini mundak mau diatur? Sobar doho ayah. Bo penasun dia ada berumuk sobar konsoni. Madu nabahatan ni ayah-ayah ada bungay patulay ada buri marbada. Kalau tu dursun do manida. Ulang mamakai na baru, indah tola marcola, indah tola margincu. Olo, ana parcimburu. Ulang ipang kulingkon kalak, ada buring ada be, mga muka amuk, mayay bakasan. Isay mo lang ay. Ibu bapak mustamiin wal mustamiat na dirahmatinya Allah. Mengindong hubdayah do di umada. On mada. Pabebas do istrimu. Guna na surat kodot istri mi sumapahat pahalo mo. Sumarenggan ibadah mo. Inda dong bekenangan mo ingatan mo to ada burun alay. Palaling adong dope kay lodong tubakasan not ada burun isa sadari. Unyontai iya saja soning ato lang mamakin na baru. Padahal umaon gyud niya mamakin na baru do. Gyud niya baju niya bo pinatubangnya Luna Maya do. Gyud niya baju niya angkon La Rosa do. Rombengan do ilen ko. Awan ma. Teulang salah. Banyak perempuan yang tertindas. Betul. Banyak perempuan yang tidak senang di rumah suaminya. Bahad ada buru indah tola mangan na tabo. Indah tola marpakaian na jeges. Indah tola marabit na baru. Tu sabado tukubun sajo maya karinyo na ari-ari. Na ancit pelalamu ancitan dua milala alak layo. Adong dari rupa ada burui ulang angkan naki alak lay itu pasar. Datola minum tulopoan. Datola margaul. Sa tahun. Tusabaan tu kebunan moncot isa badoma. Marmalam-malam di kobun doma. Suang baya sunguntok di rutakar. Ngatola keluar. Ulang do keluar may panggil. Ulang do mijur sotik man bakas mau na piyo. Ila do marwani bayoy. Iya saja mentong na ikon niya da buruna. Nabahad walang di kampung iya maya asing na iintip-intip niya da buruna saja. Na hulong mentong bayaran niya da buruna ay ning nasada. Nasa anting sangkal mentong baya ada burui. Tarusodong dengan kebebasan ni niya dia laklay niya ay. Tu dia pengatola ulang majolo mangan na tabo karupu sambal bayang unjung ipangan niya. O cara ngaunjung roti bantal bakso metal ning mo inda jung ada. Najung ada. Pas untuk diturutakar, ngajung ada keluar. Ulang kosong untuk na diturutakar. Martahun-tahun indah jung ada tu pasar. Sapala keluar, abit niya pe markar. Yambang na soaras, ampe na sosodar. Ligima ada borumu. Na sangat bontar. Olong dorohamu tai topek kurang ajar. Pupudo ma martongkar patunda ni pompar. Sungonon ma jadina rumah tangga pesar-sar. On mara. Indah tola alak lai mincit. Indah tola mincit. Hati-hati. Hati-hati. Kepatuhanmu kepada suami Allah juga akan meridhoimu. On madanangkin idwah kondana kon mabaya. Akhirna salamat ya. Berkah ni doanya. Apalagi tu ngaborngin ita ayah umak mandoa. Mandoa. So salamat kita sundian siang dunia terus sampai sandigan meninggal. Ima Surabaya najolo ayah manapun pun Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ata'azan wa atamannal maut. Porda mo bayar wangku ya Rasulullah. Marcita-cita au sugari mate mau. Unjung lidok ko sini. Dok ma. Seunjung. Mani Rasulullah. Asri baya bayo porwa mu mate.
So ibu tuh baya al-maut syai'un azim. Kematian ini masalah yang sangat besar. La budda lahu min zadin. Mesti punya bekal, mesti punya belanja. Li'annahu safarun tawil. Karena kematian itu adalah perjalanan yang sangat panjang. Perjalanan lagi yang nentong tele. Malakiamu inang tu sidimpuan. 50.000 EP mu madung cukup. Bisa menarun pulang balik. Malakiamu tu Medan pinomat 500.000. Malakiamu narun tu Bogor pinomat narun 2 juta. Permangan widalan sadia. Pariminum musadia, sigaret musadia. Jadi ipabahat balanja ben naging jangan perjalanan. Indah dong ujung-ujungnya, indah dong habis-habisnya. Carilah bekalmu di dunia ini selama kita hidup di atas dunia ini. Ijalakan mabalanjo ondo rupa karejon tanah mangudon. Ulang jolo porramu mate. Arana kematianon sebuto. Safarun tawil. Perjalanan yang sangat panjang. Tuntung bulan madau perjalanan. Angkut mabahat persiapan. Angkut tu sidimpuan sa sitel peyoban ko pakaianmu. Pargontian mah bisa. Yang ko jatuh Medan rame non 5 sitel. Ang ko jatuh Jakarta rame 2 kopor. Apalagi naonok ko isudu. Apalagi na isudin mulak-mulak. Sude panjamaan mo na yang kat mo menon. Lamari iangkat tudung nasi iangkat. Parabola iangkat menon sude kurosi iangkat meja na yang sude sinadonganmu ipiang ko menon aso arana nagit pindah do mahunto ita penagit pindah alam maita ulang ko dolo porro mo na maninggalon so ibo to hobayo arana na hebatan huruhara ni kematian la budda lahu min zadid la budda lahu min ashri hadiyatin isialak na porro niya maninggal ang kunadong 10 mo com siluania ning Rasulullah pala mulak ko'y nangon ranto, nabahatan parsiluaan mo. Ro anak mo por, ruan niya si Patu. Alaklay mo, gyot niya, jom tangan. Buro mo na bujing-bujing, gyot niya, julba. Anak mo na alaklay, gyot niya, ahado, bolakaski. Bahat parsiluaan. Malaro alak ng ranto, ano pa maruan maong barbalo. Bo, marohamang. Marohonggi sa jawnok dohamang na di Jakarta ngajad naunok daumpung 3 bulan. 3 bulan do di Jakarta mabasa Indonesia saja mulak tu kampung. Mana rumah kami? Ning na saja. Mana rumah kami? Aw na koya karwang ko alak kampung tinggal di ranto, bo pinay Medan, bo pinay Jakarta. Mulak tu kampung bahasa Indonesia saja. Ijajar ko niya matu anak niya. Uca, salam nene. Ning na saja. Salam nene. On mada kekurangan ta alak mandai dengan santong kin sajo di ranto ma maruba bahasai ma maruba ma pakeren-keren kon mo pakota-kotaon pa Jakarta-Jakartaon jadi on mada siap kon jolo 10 macam silua siap kon jolo 10 macam hadiah palagit mate ho hadiah ya Rasulullah wa matilkal hadiah ya Rasul hadiah hadiah na ido kon mo ya Rasulullah nda mangarti ya Rasulullah hadiah. Nah pertama idukun Rasulullah hadiah Israel. Angko na dong de silwa mutu Israel. Angko na sotar pasiap ko do baya silwa mutu Israel. Ulang jolo perwa mu maninggal. Ada yang bilang ya Rasul, ada hadiah tu Israel. Na paduana adong hadiah tu kubur. Angko na sudong do baya par sadiaanmu nangkon ko pabaran-baran yon masuk kubur. Napatuluna adong busa de baya oleh-oleh tumungkar dohot nakir. Napaupan na adong busa de baya hadiah tumizan imatimbangan. Unya hadapi ya Rasulullah tenangkin 10 macam. Na pertama hadiah tu isanangkin. Israel. Susah kita marsu detia. Na paduana hadiah tu kubur. So tenang kita insyaallah di bakasan kubur. Napatuluna hadiah tu isadepe mungkar nakir. Napapat na hadiah tu misa. Kemudian hadiah tu sirot. Dan dehodo sirot. Malamisan ahadi timbangan. Tarbayang maju ida timbangan ni sere ipasaran. Tarbayang maju ida timbangan ni kantala ni timbangan kodok dokorarna. Timbangan gala dokorarna. Adong busa de penangkin hadiah tu malaikat Malik penjaga neraka. Adong na salanjut na on mahadiah tu malaikat Ridwan penjaga surga. Adong busa de baya na salanjut na hadiah on madabaya turuh niba.
Na selanjutnya adong hadiah tu Nabi. Na pasapuluh na adong hadiah tu Allah Ta'ala. On marupa karejon tanah mangulyon untuk mencari belanja, untuk mencari hadiah, untuk mencari oleh-oleh. Ketika seorang yang di perantauan udah bisa ngumpul duit, udah banyak oleh-oleh, dia pasti senang balik pulang kampung. Mabahatan tuh ngepeng, motor mang adong, bagas mah terbangun. Kobun mang piga-piga itabusan, sabah mah hektar-hektar, sonang mabayaruannya nakit mulaki. Andaikan mulak get tinggal di kampung pia, timang bolak don pung baya jamaon niya. Te pula manggadisi iya ke heturanto. Bangkrut diranto jalakan, mulak indah dong beto potonkon. Tina parjolo do igadis kobun, na parjolo do igadis saba. May gadeon do bakas pesude, bo bangkrut dirantuan di Jawaan, mulak ya baya mantata sajo do ma. Do baya namawani ruwa rupa masega akal. Ngarong antong potonkon be. Yang gobahat madapot ko martamu untuk bakas nyalak, apalagi oban siluamu, sonang derwamu negit berkunjung. Nampuna bakas penon, ada pay kontak ko, inang, amang baru, tulang, abang, aw negit mulak mau, buang di ka nang gimulak na, andi ka namang sampai na, on na jalan mo on, kira-kira jam 4 na ron potang-potang sampai mo. Ada be, rope nang puna bakas job, moronya, arana sa tiyo pro na bahatan siluana. Bahatan siluana. Ada pemang pambang kamu amakile, gerodamu. Pambang amang amaki, gero amang burumu, gero inangan tulangamu, pambang! Isa po alaman, ipayas bagas, iapel na sunyong mga pelpe, iapel me, arana get rotamu. Tiyang ko na surong daw si Luana, rotamu. Sudi lang ang kundo ba yun? Paron ang konsiroy. Apalagi naget manginjam daw tamu, dabi marsakyan marwamu. Teben ibu tuho, naget bahat si Luana, sunang diramu naget manjagit nai. Sundir masusunang ruang Israel. On mada, hadiah tu Israel nang kinna pertama, irdo'ul khusoma. Irdo'ul khusoma. Meridokan orang yang menyakiti. Madung takdir don tong inangi. Bope inang ibantah ka lakko. Bope nang isakiti lakko aya. Ulang goyak roa mutu bayoy. Iupat ka lakkoy cacia lakkoy buruk-buruk kon ka lakko sude tarimo aranaon madung janji ni Allah Ta'ala don. Janji on sudah na terjadi on. Indah bisa kita engkar. Pala memang iman akan terjadi kita. Terima dengan lapang dada. Jagit dengan tangan terbuka. Apapun yang datang dari Allah. Arana iman apa itu kita. Yotta sehat-sehat kita. Bu penyakit do baya naro. Yotta kayo do ita. Tei kemiskinan do naro. Yot musugari marjabatan do sude anak-anakmu. Ternyata do si pangguris do sude. Boon mada. Te pambantahnya lak tuho. Nasococok pandainmu. Te ibu pesong ni leng job roamu tu bayoy. Itang kualak kantalan mo ayah. Bo marsyo di motor do bayoy. Bayari pala do ongkos niya. Lalu hode. Amu dua mayay motori. Ibayar ko ongkos dua alak. Idia sadanay. Ni musunan itu do tu belakang. Padahal majelas do bayoy naman ang kuaran dirmi. Padahal madung jelas dibayoy na manang kukantalan ni. Padahal madung jelas dibayoy na mga luwag kulit manis ni. Ternyata on masipat pemaat ni sikali pe sejala apapun iban kalak tuho. Inda dong ramu mambalos na. Iban kalak itu palak dot batu itu podohot pisang kan so ni do. Kalau kau dilempar orang pakai batu, jangan balik melemparnya dengan batu. Tapi lemparlah ia dengan bunga dan usahakan potnya pun terlempar. Nasa rupo do bege ini ya. Maksud na iban na dengan tualak. Saja jahat iban kalak. On mada apus indram. Jat kalakuan anak mo sobar kon ima ujian itu ho. Bok ujian on. Penyakit ujian. Alak lain mo nda malo mangarep kabila. Sobar kon ajari. Madong iajaran. Ada burumu manong kar sajo mambantah sajo. Ulang komarsa. Naraan yang mga liga ada buru nyalak. Naraan anak buruan mga ligi suami nyalak. Apus matanay. Madog. Inday tengon kalak na idukon mo. Ilen resep na dia murado amo. Ahama. Bacaon inang. Waja'alni lisana sidikin azim. Waja'alni lisana sidikin azim. Sumbayang hajat maho 2 rakaat. Amal kon mainang 50 noli. Baru dokon madokononmu. Aturan nanonita ganalak lain ini. Kurang na itagyon nami sudo baya soni sa unong naon baya nga humruang kuyi happy na idukon mo. Ang usa kadyon lambok niya.
Maduk-duk do maulala baya pambayan mo. Aduh ray susung ni. Tintong madapot ko resep na. Mana tahu indah mana ngenyedeo kon anak ni. Bacakan 50 kali. Dong ibain ko, tulis mainang, tulis makalimaton. Waja'alni lisana sidikin azim. Sibak karutas nai, bain tu papanganmu. Bain tu papanganmu, dok madokononmu. Waja'alni lisana sidikin azim. Unjong deben ko suni, ay mabay. Insya Allah. Teulang igunaon tu najadda. Rado mo. Rado ita, ulang igunaon tu najad. Tungkin na ipakyon ko tu najad, itang yung kalak sa Diyos, ude na idokon mo. Inda, tunadeng kando ita pake. On maamalan na. Waja'alani lisana sidikin azim. Sumbayang hajat maho 2 rakaat. Dung sumbayang hajat ko amal kon mamar 50 noli. Baru tulis mabaca anon. Patibal ma di papanganmu. Insya Allah itang nga babulus lain tong maruba anggom sakali di pedan ko. Padua noli. Madung 2 noli jua indah maruba. Patolo noli. Paupat noli. 5 noli. On madah. On manangkin oleh-oleh inang. Ridhoi sudah na terjadi. Sudah tong baya asing maaw na larat na di kampungon. Sudah tong baya ipar musuhala kau. Sudah tong baya dibensihala kau. Dikucil ko na baya di masyarakat. Tarimo inum sudah na maruani. On madatan doon na hamba ni Allah kita. Ulang goyak ramu. Andaikan pe ibain bayo na sucocok tuho. Andaikan ibain na supas. Na susenono. Ulang goyak ramu. Tando na nalak nagri iman on. Madung. Ibu bapak jamaah majelis taklim na dirahmati ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mati ka ng kinisa. Sada. Ridhoi orang yang membantah mo. Artinya ridhoi sudah keputusan. Bope na so cocok tuho. Madung lengkap maisi. Tarsipak ko batu. Kurang ajar. Ulang ni mo. Te mga dong janjina na jolo. Hei anak buru. Jam-jam sada to nga boringin kaluar ko ngan bagas. Tarsipak ko batu di alaman ni alak sile mani. Pala keluar ko tarsipak ko batu. Mabarbar patmo. Yoban matu rumah sakit. Rupa madung itakdir kon Allah nangkan ngon ko marasokin ni dokter bidani di rumah sakitan. Rupa may takdir kon Allah ngon ko maaroro ni rasokin niya 500.000 tong umak bayaran na. Marung arong dan ketentuan yang sudah na jolo. Sudah lang asono na anak kon, sudah lang asono na alak lay kon, sudah lang asono ni istirin kon. Najat mentong bayan ada putawon ni maganteng na aw. Najat mentong baya alak lain kon lom-lom na baya imalaka na aw. Inda perlu yung kitin-kit ko bebe sudah. Inda perlu bebe. Ridhoi hape na terjadi on. So dapat kita to kinay nafsu rodiyah. Nafsu rodiyah. Adong antong umak nafsu ammarotum bisu. Adong nafsu mutmainnah. Adong nafsu rodiyah meridhoi. Dong. Adong nafsu mardiyah diridhoi. Hape na italaksanaon job rohani Allah Ta'ala. On mak sada mapikan ang kinumak siluaw mang laduamu mana sadaw ladu do anggo na sulalu di pibuto na sadaw nda pesah kita menurut non nda bisa kita mersudat malaikat Israel. Carilah yang satu ini, usahakanlah yang satu ini. HP dan kalak tuh jagit dohot denggan jagit dohot lapang dada ulang ko mangupat-upat ulang ko mangkata-katai ulang obar-obari on ilan Allah na urang pastuho iyupat saja mamaya Allah. Sudah baya sonon nasibku. Sudah baya sonon rajokingku. Alak baya lapang ulo na aulen. Tahun tu tahun baya lim nalarat. Mabaya. Ulang. Napadua na. Oleh tu Israel. Kodo'ul fawats. Mangkodo sudah ketinggalan. Kodo inang sumbayang mi tiap waktu. Tolak zuhur sumbayang ka zuhur. Kodo zuhur. Sampai salat asar. Salatkan asar. Kodo asar. Tolak sembahyang maghrib ko, kodo maghrib. So ini masa terusna. Bukan cuman yang wajib, na sunat pe itinggal kun ko, kodo. Biasa na bayan na tutop do sembahyang duhamu. Ara na adong kaperluan mo na sangat sosak, tinggal maduha. Sudah bayang atinangon. Kehutu sawa, marwaswas, hadi bayan na lupangku. Lading maison ma, tajak pondok maison ma. Hadi bayan na tinggal. Imbako na isondo, burangir na isondo. Hadi ruay na tinggalon. Rupa lang abin na lupa do ya sumbayang duha.
Maka na ang madung terbiasa ita laksanaw na amalani rodon utang ruanta inda sah ilalabe inda nyaman ilala na mangulyon nga sinok podom niba nga salero bagay bemangan ang gujat badung ipabiaso. Ima tandona nadung menyatu amalan itu iba. Ima tandona nadung jinak zikir itu. Apabila udah jinak, apabila udah menyatu amalan itu iba, insyaallah rome hasiatna. Rome hasiatna. On mada. Jadi nang kinapa dua naon? Kodo sudah ketinggal. Biasa nabaya tiap malam Jumat mengaji Yasin doho. Bo disadaborngin indah mengaji Yasinnya malam Jumat. Indah tenang ilalaya. Ben ime, ben na tinggal kun mi wiridmu. Biasa na tahajud mo totop do. On anasinok po mo. Ngod manyukot maruwos sa may lalako. Hado ba yan na mawas susungono now? Ingat kilalayan mo. Ingat ketinggalan mo. Kodo sude. Utang to Allah. Utang to manusia. Utang mo dilepuan. Bayar cepat-cepat. Tutupi sude ketinggalan-ketinggalan mo. Tutupi sude ketinggalan-ketinggalan mo. Biasa na marsado ka doho baya ang jabat hari Jumat manyugot. Biasa na sakali sa pokon iyon tangko sakali sa bulan iundang ko do anak yatim tu bakasmi. Tahu-tahu sa bulan nun inday iundang ko be. Imarupa kekurangan mo. Kaya hotu saba oban aronduk mo. Mulak kongon saba. Hado baya na tinggal ko. Bulong garong nau calong ma. Rimbang mau jemek kon ma. Ranggas nau laos kondo. Hado ray na tinggal ko. Rupana asal sumbayang suhur biasa na ibaca ya jolo ayat kursi pitunoli so baru sadarwannya. Tahu-tahu ben sosak na tulu paki inday bayat baca ya bi ayat kursi on marupa kejanggalan nai. On marupa so was-was. Betul doy nang? On ma jadi pula madung jinak tu iba amalan ni biar untuk pula tertinggal. Sadarwai? Nda sadarwa bebe. Biasa na ilan ko do bialan joni anak mutuson pampumo pinamat bayamar 20.000 sa poken ulan bayar di pampung kon. Bo tahu-tahu sa pokini inday len ko epeng na 20.000. Nga tenang binaron. Arana kebiasaanmu irobah ko. Arana makanan ruh adalah zikir. Onda balanjon ta. Ang na surong balanjo. Biaro na manguluon. Sonang de. Tu kuburan pe biare. Ang na surong balanjo. Barani de marsudot Israel. Indangkan barani. Makanan na pertama on manangkini irdoul husoma. Napadua na kodoul pawat. Kodo sudah ketinggalan. On babaya na burat don. Burat. Tahun na lewat 3 tinggal sumbayangmu. 2 tahun na lewat 3 hari tinggal puasa Ramadanmu. Pahat ketinggalan kekurangan-kekurangan tak. Mapigaw ng kindu. Napatuluna al-isti'dad lil maut. Bersiap-siap untuk menghadapi kematian. Bersiap-siap. Jago mau mak pandangan. Ulang besumberangan ita pakai matahun tu nasotola. Ulang. Jago pendengaran, jangan sembarangan kita mendengarkan omongan yang jorok-jorok. Jago mapapangan. Madam. Sebelum engkau menutup mata, jaga lidahmu turun dan naik. Luka yang dibuat kata-kata, sukarlah ia menjadi baik. Adong di lagu nasuni. Adong, gara-gara upang kulingmu. Mau nggak? Marun bayo. Gara-gara pangkulingmu ucapanmu, ona pecat anak boru. Gara-gara pangkulingmu, indah merdengkan suami istri. Gara-gara pangkulingmu, indara anakmu rotu bagas. Jaga mulut. Mulut kamu adalah harimau kamu. Lidahmu itu sangat berbahaya. Al-lisanu sogirul jirmi, azimul jurmi. Lidah itu bentuknya kecil, tapi pengaruhnya sangat besar. Jago. Oh, nasukaan marcarito. Sodok majolojo eda nang binoto mo mencari itu. Dibaya imada untung mamarsuita so ibu tuho sianu nang paginjang roha mainya. Maguna na do kondokononmu. Alak lain ni alak maurusanmu, alak lain mo urus. Ada murunya alak maro kondokononmu, ada murumu pature. So dia sulaga ada murumi sulang adong lamu tu ada muruna lain. Porlamu laga kamu si badak nana kodang harga. Ulang senabada pipa nomor 5 saja tahun tu tahun. Ya peda bonagit berhias dia yai. Arana tujuan istri menghias agar suami tertarik. Seorang suami juga penampilanmu, penampilan terbaik di jalan istrimu. Sulang adong kenangannya tu alak lain na lain. Arana nabahata ni ada buru iung kitum kitia masalah dunia. Padahal bayana julo naguk, tu bayana ro namanya payaw na kayo. Ang konfo mabaya alak lain ko. Hadapi ko na hidup kondokon kosong ni. Anaknya alak baya bisuk-bisuk anakku baya nga dong. Sungon bolang padiar.
Alak lain alak bayar tanggung jawab, au bayar alak lain ku. Nai purnuk niya saja do bayar modo. Olo kan? Sebagian sonima. Ulang be asal be sude madung rajoki mo masuk ani. Madung nasib tadi sude. Tari mo masuk ni rohan lapang dada. Tari mo madohan lapang dada. Mari siap-siap menghadapi kematian. Yang keempat, yang terakhir, oleh itu Israel. Asyauq ilallah ta'ala. Rindu kepada Allah. Malungun doa mu umat tu Allah Ta'ala. On matandona na malungun kita bayar rami-rami ita tuson. On matandona ayah ben cinta itu Allah Ta'ala. Tidak ada yang aku tanamkan ke dalam hati orang yang mencintaiku. Ning Allah. Tidak ada yang kutanamkan ke dalam hati orang yang mencintaiku. Tidak ada yang kutanamkan ke dalam hati hamba yang mencintaiku selain rasa rindunya kepadaku. Madung, roita tuson bendung untuk Allah don. Ibaca Quran bendung untuk Allah. Madung, ipamangan ko anakmu paumpumu bendungun mu untuk Allah. Berarti demi cinta tu Allah. Anggo na sodong cintamu tu pengajian tahun ngarohoi. Ndarohoi. Anggo na sodong cintamu tu sabaan. Indahkan ko itu sabaan. Anggo na sodong cintamu tu bakasmi na malosok dohoi di bakasi. Milas gumatal maniak na mocom denen ilalaho. Teben cintana tu Allah Ta'ala. Apapun keinginan Allah pasti akan kita lakuin. Kalau kita udah cinta sama Rasul, apapun keinginan Rasul pasti kita lakuin. Jadi on ma oleh na perlu ita pasiap selama na mangulyon. Tiga nang kininang. Oh. Iba sada dope siluatu Israel dope lain dope nan siluatu malaikat Malik bage. Siluatu Israel majolontong tema. Ampe on tarpasiap kita irdoul husama, qodoul fawat, al isti'dad lil maut, asyauq ilallah. Rindu kepada Allah. Tangis mabaya-bayo itu ngaborngin. Ya Allah ya Tuhanku, nalungun membaya ya Allah. Nalungun mabaya ya Allah ya Tuhanku. Tunjuki maati-ating kon ya Allah. Bain mabaya bisuk-bisuk anak kon, bain mabaya bisuk alak lain kon. Nimo. Tangis kon ati-ati mo. Bicaralah dari hati agar sampai ke hati. Bicaralah dari hati agar sampai ke hati. Pardongan na surah margabusi di badanmu. Adong na isi na surah margabus. Itulah hati kecilmu. Ibuat ko epeng ni alak. Aso ibuat ko epeng ko. Hindi ada mabuhat ni mo. Anggo diruwa mo ng mga kudo ko. Ngon ati-ati na miniki ng mga kudo. Sa dabayo marjudi iya. Ibu tuya doon na sotola karejoon. Ti inda tarilak po niya. Angkon leng ikarejoon niya. Igabus iya diri niya. Padahal ngon ati-ati na minik. Jangan. Itu haram lo. Jangan. Itu ndak boleh. Jangan. Itu dosa. Narodon ajaran ngon abakasan. Ti itaban tah. Kay madabo mangaji nang kinpe manyokot-nyokoti kay madabo cepat maho aturan na ayah nangon magay mon tenang yukur-ukur mo yo ma aturan ni se mon ruay nang itu nang binoto mo yun sang giliran-giliran ni se biaso na minggu pertama on minggu kedua on minggu ketolu on bo na porwa mo na diruami pastor putuson lupa nga nahi akhir na kecewa ilala ay cak niya. Siapapun yang berdiri di sini itu guru kita. Siapapun yang pidato, yang ceramah di sini itu semua guru kita. Tagian doon padona alewatian, tagian alewatian padon. Oh, sangat sundia pandok. Ako nga naman jalay tagimu yaw tuson. Manjalay tagi ni Allah do gyud kuson. Mencari ridho Allah, mencari keinginan Allah. Ya Allah ya Tuhanku, hapeget mo ya Allah, sa mampungku udalan kon. Ondo tanam kon dia mo. Madung naman jadi penghalang dia untuk menuju ridhonya Allah. Singkirkan. Pala gara-gara ni sabami sudah tentu persumbayangmu. Garis batas sabami. Patunda ni kobun mi do so indah imut ko Allah. Garis kobun mi. Pala anak mi do na mangganggu dia. Len kon anak mi. Olo sangat tuang gimu yan tong nasudong anak na. Len kon tu si iya jolo manjago-jago na. Olo kan? Pala ada buru mi do ayah naso na manghalang yo. Tinggal kon. Kay mala perlu tepot kon mula. Pala alak lain mi do namang halang-halang yo manuju ridhonya Allah nang kun kurau mak sa pudo mandutia. Pala tola borngin ayah suco tu dapur mah nimo. On mada mustamiin wal mustamiat. Jadi pikan angkin oleh-oleh na. Opat mocom on majolo kajinta di arena sadaryon. Habis ma waktu ta adong nang kinison idabo pangidoan sanga sundia surap-rap ita doah kon isen adong hajat na tunadenggan doa
Isinadong hajat na tunadinggan mudah-mudahan diperkenan ko na Allah Ta'ala. Dipalulus Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mana tahu adong anak tanah mangalamar karejo. Mudah-mudahan cepat. Dapat ia karejoon. Mana tahu adong ima sahabat na jol paladong hajatnya lay. Sumbayang hajat malay 2 rakaat. Porwannya mabahar razogi sumbayang hajat. Porwannya naik jabatan anaknya sumbayang hajat. Porwannya mabolak sabannya sumbayang hajat. Porwannya marbarang sereya sumbayang hajat. Aduh, porwannya paduaon sumbayang hajat. Asal mahajat na rin kan. Bu, salah lang awa ang guru paduaon na jo paduangku. Ara na mabahat may ulang may duniaon. Paru pargabus paduaon. Tong tumabahat mapargabus di duniaon. Panangko paduaon. Parjudi paduaon, anggo ustad teon marupa ita manusiaon. Anggo jabat guru paduaon, inanggo inang, nasangat may baya guru inarari pelang ay baya suni. Ngaisang katile, ning nasala mi. Padahal sala lang kanibig niya eh. Na nasala ba eh. Nadigis din. Nadigis. Aon mada. Maksud na, isa na dong hajat na dikubul ko na Allah. Paladong arwah ni kaum pamilin na dong parjolo tolong jolo diyo aon aya. Superuang ko cepat dapat jodoh namo cuma daisun pangiduan. Mudah-mudahan hajat-hajat ka sa sudena diijabah Allah mandoah kita. Amin ya rabbal. Jadi tarsawan majul umat pertemuan ta maradu kaum bapak sa sudena au bahat mangidu ampun tu Allah Subhanahu wa taala. Adong kesempatan sandingan don kita bahas busay umat mulak ke. Au ngajat na bahat-bahat na tarsampion na au tung mak dot piaw dison olat ni na mangumanumani dawi. Olad ni namang umanumani deh. Mandongan-dongani guru-guru tanah isona. Itu sabotulna. On peta tutup maduhat mengucapkan alhamdulillah. Jadi pula dong kesulitan mengulang ko lupa umat. Arana au dapat tahu sejarah ni salawat nang kinan. Ketika sadabayo get ibantu ya anak na Islam. Ro iblis iko we iya pat ni bayoon. Ro madibayanganon di mimpi. Ro arong membuka na indah terbuka. Ro Jibril umak, ibay niya solawat ng kinan. Terlena iblis pa bigay na bintagina ibigaya. Tarpodo niya, isimak kesempatan ni Jibril membuka ikatanon. Ya Allah, ya Rahim al-Mu'minin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin. Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mandoah maita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqa wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa bi kalimatika tammati wa bi hurmati nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an tahfazna wa tu'afiyana min kulli bala ya dafi'al balaya ya mufarijal ham ya kashifal gham ikshif anna ma kutiba alaina fi hadhihi sanah min hammin aw ghammin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aftah lana ya Allah futuhal arifin. Allahumma aftah lana ya Allah futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zahidina fid dunya raqibina fil akhirati wa basyirna bi uyubi nafsina. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darki syaqa wa su'il qada'i wa syamatatil a'da. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidayna wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa malazina wa maulana Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.